мэндэ! Энэ газарһаа экскурси эхилхэнь, анхаралтайгаар харахыетнай уряалнаб. 1700-гаад онуудта Иркутскай хасаг солдат ерээ. Харгыдань һур бороо ороо. Уһаниинь уярлашоо. Мориниинь уһанда абташоо. Морёо бэдэржэ ябатараа, дүшэтэй хүнтэй уулзашоо. Тэрэ хүниинь дүрбэтэй үүрэй үбһөө. Тэрэ морёо Орлик гэжэ нэрлээ. Орлик тосхон иимэ түүхэтэй. Энэ газарта ерэжэ, гэр бүлэтэй болохын түлөө мүргэдэг. Энэ хоёр модод юрын бэшэ. Наанань байгааниинь басаган, саанань байгааниинь хүбүүн. Энэ дүүрэнэй газар. Энэ газарта хэдэн мянган зуун жэлэй саана Абай Гэсэрэй харбаһан годлиин мүр үлэһэн байна. Би мүнөө Ахын ногоон ба Сагаан дара ерэхэ тухай хөөрэнэб. Эдэ хоёр бурхад эгэшэ дүүнэр мэтэ арад зоной харалсажа байдаг. Үхибүүгээ айл эндэ ерэжэ, үхибүү эридэг. Ёһо заншалаа һэргээжэ, шагай наадабди, сэдьхэл амаруулнабди. Ногоон дара эхэ эндэ, Сагаан дара уһан саана. Сэнсэн тала сээжэ дэлгэн угтадаг. Аглаг үндэр Ахын нютагай хэдыхэн лэ газарнуудта экскурси хэбэбди. Бэеэрээ ерэжэ, бэшэ газарнуудтай танилсахыетнай уряалнабди.